Komite Tangsalang. Pokoknya pindah Komite Tangsalang. Jadi di samping Pak Disongkanda ko ke dongi lakkian to mate, napamandapi-dapi, saba' la songka dolo to, namane tama rombongan. Tu mangka umpangandoangki kisola nasang kamatotoran kamasakkean langngan Puang Matua. Kurre sumanga', Ibu Pendeta. Ko sabara'mo komi to mangkambi', saba' mangkamo komi kamu ditangka' tonna allo Sattu. Mangkamo kamu tollo, bisa mo kamu kumande to. Nah, itu rata-rata kalau kamu tuh mandi ke semua, mandi. Ya, itu mandi. Kami anunna pole sandona sette tu dong. Beke napang kuako na yoka jong jadi. Ya mau marah. Malu ke ete. Matokko lan tembai. Matokko na, kena beppa mama sambal mai. Iya, cocok. Tinta dio te ulu ba'ba kalunaran. Lan di to. Lan di jo boko' to, lamba-lamba. Kain mararang lanne, disanga lamba-lamba. Hei, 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 hei. Ore mirangan. Ore lako tinde lamba-lamba di to lako, to baine nasang lan. Iatu to midako' dellai palanto' lakkian, mipada male nosokki lako to ba'ba lantang. Muane mba tombi, ta' ona ma'din baine. Jadi ta' duka ona ma'din baine lan lamba-lamba, muane sangadinna baine nasang lan. Ianna den muane lo tama, kumone iki kulian. Kadundung, tallu lipu, tampak, panayomo kau te sartetu. Ya, paduli tu kombongan. Ya. Paduli tu kombongan, paduli tu kombongan. Rembangi. Pataru-taru betama mimane pasule rokko. Ya, ya, ya. Ya. Giri kina jo mai, lette kina mo dolo tama, taku bang malang lakkian to. Angka ilangan tikada kalibuku. Iya. Mati. Satu, dua, tiga. Yo, si anu ko bimbingan ni. Tiro cairan, tako goyang. Ya. Satu, dua, tiga. Yo. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Rampung. Ilo, kandasoi. Satu, dua, tiga. Kandasoi, tiroi. Angkai tu inde'na mai. Angkai. Napaulang rara', angku kendek inde lakian disura'. Angku isunningi inde pandung dianggilo lakian rara' tungkasanganna. La ussumbungan pudukna to diposullena gandang lan te tampa'. Pangumpuran pa'ulelean dio mai to diposolonna bombongan lan te lipu sanda kasalle. La messimanna' langngan te alang dibandura.